10 lakor hañsá hañsá manúic honó mote faáror héndat haiṭṭa haçi gorí zindigi guzarer. Kempor lomba ṭaṭṭi hánot goumut sóre sóre zomi zargói. Tar baade hañsararé dola goríbar entezamotó homzuri tái giyói. É haróne rug balai añárar gat faráibar fúañti fúañti añárar ate fisé yó musibot dhahi aner. Bala musibotottú nizor gaaré hefazot rakíbollái moráttun sáf sutura tákibar torika mani sola foribó. Torika gín óilde, kúla zagat ṭaṭṭi nogoríyeré beggúnor ṭaṭṭi hána estemal gorá foribó, zaáte añára kolera, galamani, meleriya, é kisimor bala musibotottún sóhi salamote táit fari. Ṭaṭṭit zuta loiyóre gólibar adot gorá foribó. Biyaraim edde gura fuaindor gumut fúañre fúañre ṭaṭṭit félai diya foribó. Ṭaṭṭi sáf rakíbollái faní diyóre gom gorí dúi féla foribó. Ṭaṭṭittú neeliyóre sún diyóre sáf faní di át gom gorí dúi féla foribó. Añárar beggúnottú gura fuaindóre ṭaṭṭi estemal goríbar sóbok diya foribó. Gumut sóhi ṭaṭṭit féla foribó. Practical action morárar ate fisé sáf rakíbar zimmadari loiyé. Ar gumut dola goríbar alok uggúa torika neelaiyé. Ziyánor zoriya uore nise gorí sákibar mecín diyóre gumut lorai féliyóre ṭaṭṭi háli gorá za. Foóila ṭaṭṭir gumut gín pam motor di tulí félaiyóre híin uggúa gumut rakíbar hamrát far gorái. Érettún gumut zaiyóre dusára uggúa hamrát gu ek zagat, mut ek zagat zai. Ókkol ṭanki óilde dui faṭiconor, hégin 10 milimitar plastikor sit di banaiyé. Gumut gín foóila ṭanki zibá sóñço, ekkán fóçor bútottún faníttú baré fatol ziníc gín báai uçé, ar ziín bor, íin ṭankir tolat zoma ói. Fatol hañsara íin foittékkán hamrár lamat zagói. Hotókkon baade baade hañsara íin meçir tolor gatot félai de. Dusára hamráttun mut gín ar uggúa sákibar hamrát zai, zeçé balu, hoila, fattór asé. Sáanir hámrattú ze hañsara gín ar ze hañsara gín tolot atki táke, hañsara faní gín sáanir zoriya faip diyóre fanír ṭankit zagói. Ókkolor baade faní gín uggúa faní féla de zagat far gorá diyóre hañsara gín kelaboti gasór eçe zagói. Ar ze faní gín tái zagói, íin suñí féla de kuat zagói. Hére meçir tole aste aste miyai faní ói zagói. Cúkuriya añárar ei bídiyo saibólla bóli. Onorálloi aiyédde bídiyot abar dehá óibo.